profitons de ce temps libre et jouons un peu. Tu as raison, à la maison les devoirs et à l'école ne parlons pas. Tu te lamentes tout le temps, on n'a rien sans fatigue et tu as oublié la leçon de la fourmi. Il manque une autre. Attendez, patientez un peu, je vais appeler. Nour, tu viens jouer avec nous? Nour, allons la voir. Nour, mais qu'est-ce que tu as? Pourquoi vas-tu ici? Laissez-moi tranquille. Je ne veux parler à personne. Qu'est-ce que tu as? Réponds-nous. Qui t'a fait du mal? Zaïd, n'arrête pas de m'humilier. Il ne cesse pas de me surnommer. Minimoise à cause de ma petite taille. Oh Nour, on a déjà parlé de ce problème. Tu dois accepter ta différence. Arrête de penser constamment à ta taille. Il y a maintes choses que tu peux faire mieux que les autres. Tu es douce, aimable, serviable et surtout intelligente. Observe la vie devant toi. Elle te montrera ton chemin. Vous avez raison, mes amis. Vous êtes loyaux et sincères. Moi, je suis comme ça et alors? Moi, je suis comme ça et alors? Il faut me prendre comme je suis. Avec mes qualités d'abord et mes défauts aussi. Moi je suis comme ça et alors, moitié soleil, moitié pluie. On est tous faits de rouille et d'or, de mystère infini. Chacun de nous a ses faiblesses et tellement de richesses. Quant aux couleurs, quant aux douceurs, le pire et le meilleur. Nous sommes un peu entre les deux, faits de glace et de feu. La peur, le doute dans les orages, où vaillance et courage. Moi je suis comme ça et alors, il faut me prendre comme je suis. Avec mes qualités d'abord et mes défauts aussi. Moi je suis comme ça et alors, moitié soleil, moitié pluie. On est tous faits de rouille et d'or, de mystère infini. Chacun de nous garde dans son cœur des bonheurs, des douleurs, ses utopies et ses combats, nos entrées parfois, nos indifférences, nos croyances, savoir et ignorance, en même temps tout mélanger, rêve et réalité. Moi je suis comme ça et alors, il faut me prendre comme je suis. Avec mes qualités d'abord et mes défauts aussi. Moi je suis comme ça et alors, moitié soleil, moitié pluie. On est tous faits de rouille et d'or, de mystère infini. Merci cher ami pour votre soutien et votre gentillesse. Non, toi des excuses, je suis vraiment désolée. Il avait d'autant causé cette peine, je reconnais mon tort. Vous m'avez appris une leçon sur la tolérance. Moi ici je risque d'être moqué. Le moqueur moqué. Un escargot se croyant beau, se croyant gros, se moquait d'une coccinelle. Elle était mince, elle était frêle. Vraiment, avait-on jamais vu un insecte aussi menu? Vint à passer une hirondelle qui s'expodit du limaçon. Quel brimborion! S'écria-t-elle. C'est le plus maigre du canton. Vint à passer un caneton. Cette hirondelle est minuscule. Voyez sa taille ridicule, dit-il sur un ton méprisant. Or, un faisan aperçut le canard et secoua la tête. Quelle est cette si minime bête au corps si drôlement bâti? Un aigle qui planait leur jeta ces paroles. Êtes-vous fou? Êtes-vous folle? Qui se moque de précédent sera moqué par le suivant. Celui qui d'un autre se moque à propos de son bec, à propos de sa coque, de sa taille ou de son caquet, reste à son tour d'être moqué. Je viens d'appris ma leçon. Les enfants
et j'ai choisi d'être gentil et d'être votre ami. Si vous m'acceptez, bien sûr, car le plus corps, chemin, le métier et la gentillesse. La gentillesse ne coûte rien, mais vaut beaucoup. La gentillesse est une fleur très rare qui ne se vend pas et ne s'achète pas, mais elle se donne. Grand-mère me répétait souvent, ne blesse personne mon fils. Et avant de parler, choisis bien les mots. Un mot gentil peut réchauffer 3 mois d'hiver. Maintenant, mes amis, je vais vous présenter une recette pour avoir des amis. Cuisson. Toute ta vie dans un cœur chaud. Préparation. Tout d'abord, pèle ton cœur et retire sans les rancœurs et la jalousie. Coupe tes tranches de sincérité et beurre-les de poudre de compréhension. Ajoute 200 grammes de bonne volonté, finement râpée, parsème d'humour et du bonne humeur. Maintenant, sers ce plat accompagné d'un geste de sourire et d'un grand verre de générosité. Attention, il est recommandé d'en déguster matin, midi et soir. J'approuve ce que vous venez dire, mes amis, et j'aurais tort. La gentillesse est un langage que les sourds peuvent entendre et les aveugles peuvent voir. La gentillesse fait de vous la plus belle personne du monde, quelle que soit votre apparence. Alors, filles ou garçons, petit ou grand, acceptez-vous et ouvrez vos cœurs pour surmonter les obstacles de la vie. Ce qu'un seul ne peut pas faire, tous on peut le faire. Tendons la main à ceux qui ont besoin d'aide ou qui suscitent la pitié. Ouvre ton cœur. Toi qui vis ici parmi tes amis, toi qui possèdes une belle maison, une puissante voiture pour descendre sur la Côte d'Azur. À ton petit copain d'école, celui que tu n'adresses pas la parole, qui ne porte pas de ton vêtement, oui, celui que tu croises dans la rue souvent. Cet enfant inconnu, venu d'ailleurs, qui parle avec sa mère une langue étrangère, qui n'a qu'une amie, la misère, et comme quotidien, la peur. Toi, dont les parents sont heureux et travaillent tous les deux, ouvre ton cœur à l'enfant, celui qui n'a jamais connu à la maison que la violence, le chômage, l'humiliation. Ouvre ton cœur à ton voisin, celui que tu fais un signe de la main, qui cherche un peu de réconfort, qui n'a jamais raison et toujours tort. Ouvre ton cœur et tes oreilles, il n'y a sur terre qu'un seul soleil, mais il ne brille pas de même feu, que l'on soit riche ou bien miséreux. Tolérance, fraternité, gentillesse et solidarité ne sont pas uniquement des leçons à étudier, mais des valeurs à acquérir et approuver par des actes.